Helo, siwmai, Sir ydw i a hoffwn roi'r holl wybodaeth i chi am wythnos byddwch yn Wrdd. Llynedd cynhawlio dros 30 o ddigwyddiadau dros yr wythnos gyfan a chawson ni ddiweddglo anhygol gyda ffair byddwch yn Wrdd. Roedd gan ein ffair byddwch yn Wrdd fwy na 35 o stondinau, gwaith byw, megis gwaheiddi heilig, gwaith oergell gymunedol o goleudi, yn ogystal ag adeiladu cerflun masnach 10. Hefyd, cynhawliwyd llawer o ddigwyddiadau drwy gydol yr wythnos o godi sbwriel Varsity Cymru, gwaith adeiladu planor Room to Grow, diwrnod garfaroedd Cynaliadwy a meddyginiaethau Cynaliadwy gyda thros 5 webinar Wrdd. Mae hyn yn cyd-fynd â strategaeth o'r rhan Cynaliadwyedd, sydd hefyd yn cyd-fynd â nodau datblygu Cynaliadwy'r Cenhedloedd Unedig a chynllun dacarbonyddio Prifysgol Abertawe. Rydyn ni'n gobeithio eich gweld chi yn y ffair byddwch yn Wrdd nesaf. Cael rhagor o wybodaeth ar Cynaliadwyedd yn Abertawe drwy gyfrif Instagram Swansea Uni Sustainability. Cael tudalen digwyddiadau ar wefan Prifysgol Abertawe hefyd. Felly edrychwch ar gyfres wythnos byddwch yn Wrdd a chyfrestrwch am yr holl ddigwyddiadau a gellwch chi cymryd ran ynddyn nhw. Felly, gwelwn ni chi yno!